Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи ауаажәларратә еиҿкаара «Абаза» ахаҭарнакцәеи реиԥылара мҩаԥысит. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы иахыршьаалеит ԥхынгәымзазтәи арра аҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Атәылахьчара аминистр хаҭала дырԥылеит Жәларбжьаратәи арратә еицлабрақәа Аԥснытәи ирылахәхо аруаа. Владислав Арӡынба ихьыӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны имҩаԥгаз ахәылԥазаҿ дыргәаладыршәон ауаажәлар аполитикатә усзуҩ, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иахагылаз Тарас Мирон-иԥа Шамба. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи ауаажәларратә еиҿкаара «Абаза» амилаҭтә хеидкыла ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәон иҟоу аихьӡарақәеи аԥхьаҟатәи аусеицура азҵаарақәеи. Ажәабжь инарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иҳәеит, ҳажәларқәа рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа ҳаидтәалан иҳаӡбартә алшара ахьыҟоу акыр шаҵанакуа. Сгәы иаанагоит иахьатәи ҳаиԥылара гәаартыла имҩаԥысып ҳәа, азгәеиҭеит Бадра Гәынба. Иаҳдыруеит ибзиаӡаны ҳажәлар еиҟәшаны, еиуеиԥшым ажәлар аҳәынҭқарра анаӡарақәа иалаԥсоуп. Иара убри еизакны аусеицура иазҿлымҳан, 15 шықәса раԥхьа иаԥҵаз Аԥсуа-Абаза конгресс иахьа 15 шықәса инеиԥынкыланы ахадара зызуз Тарас Мирон-иԥа имшира иақәшәеит. Сгәы иаанагоит, аригьы символтә ҳасабала кыр зҵазкуа хҭысуп. Хымԥада, ҳҳәынҭқарра аԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа даара ирацәоуп. Сгәы иаанагоит, ҳазегь ҳаизҿлымҳаны, ҳара ҳмилаҭ аԥеиԥш еилкааны аусеицура наҳгӡап ҳәа. Амилаҭтә хеидкыла «Абаза» ахантәаҩы Умар Кончев ҭабуп ахиҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Иазгәеиҭеит, иазыӡбатәу азҵаарақәа шмаҷым, аха зегь раԥхьа игылаз атәылауаҩра аиоура азҵаара Аԥсны анапхгара ирласны ишырыӡбаз. Абаза жәлар ирымоуп алшара рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәра, анхара, аҿиара. Ианакәызлакгьы ара абари аҭыӡ шкәакәа аԥны ҳашылеит. Иҭабуп абазақәа азҵаарақәа ирымоу. Иҳәҳәеит, аԥха азҵаарақәа ҳамаз, апроблема ҳамаз, апрописка аус иҟашәҵеит, абазақәа зегьы даара иҭабуп инашәарҳәеит. Азҵаарақәа шьарда ҳамап, Абазашҭа аҟынгьы, Аԥсны, ауи ианакәызлакгьы иҳәоит, Абазашҭа шәышәыдгьылп, Аԥсныгьы иҳәыдгьылп. Акәта, абыхәқәа иҳазбжьоу ҳарыбаӷьауа Анцәа ду ҟаиҵарит. Аиԥылараҿы ирылацәажәан аиашьаратә жәларқәа русеицура аҽарҭбааларц азы иҟаҵатәу, аиҳаракгьы аинформациа аимдара аганахьала аусурақәа ишрыцҵатәу. Аԥсни Ҟарачы-Черқьесктәи Ареспубликеи еицырдыруа рыспортсменцәеи аԥышәеимдарак аҳасабала еиҭанаиааиларц, еиҵагылоу абиԥарақәа рзы уи шҿырԥшыгоу. Акультура ахырхарҭа аганахьалагьы аколлективқәа аимадара рыбжьазароуп. Аилатәара иалахәыз агәазыҳәара аадырԥшит абаза жәлар рхаҭарнакцәа, Аԥсны аџьабаа зызбахьаз, зыхьӡ нагоу ауаа ргәалашәара амырӡразы амҩадуқәа рыхьӡ ахҵазарц. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ихыршьаалеит ԥхынгәымзазтәи арра аҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Ажәахәқәа ҟарҵеит арбџьармчқәа рыштаб хада аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи архәҭақәа реиҳабацәеи. Аусмҩаԥгатә аҿы атәылахьчара аминистр Владимир Ануа дырԥылеит Урыстәыла имҩаԥысраны иҟоу Жәларбжьаратәи арратә еицлабрақәа Аԥснынтәи ирылахәхо акомандақәа рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ҳазҭоу амзазтәи аихшаалатә еизара далахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хада уаанӡатәи аиҳабы Анатоли Заицев. Иара иџьабаа акыр ирацәан ареспублика арбџьармчқәа реиҿкаареи рышьақәгылареи рус аҟны. Анатоли Заицев Кәыдрытәи аиҩхаа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы ақәиҭтәразы арратә операциа еиҿызкаауаз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан. Абри атәы рҳәон иқәгылон ицәажәоз аруаа. Анатоли Заицев Аԥсны аҿаԥхьа иџьабаа азианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аминистр Владимир Ануа идҵала Анатоли Зайцев ианашьан Аԥсны атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку амедал. Иара ицәажәараҿы иҩызцәа зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Анаҩс ԥхынгәымзазтәи арратә ҽазыҟаҵаратә усқәа рымҩаԥысшьа аихшьаала ашҟа ииасит. Ажәахәқәа ҟазҵоз аштаб хада аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи архәҭақәа реиҳабацәеи азааҭгылеит рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа шынарыгӡаз атәы. Аизара еихшьаало арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Васили Луниов иҳәеит, аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан аҩжьрақәа аҭыԥ шрымазгьы, иҟаҵоу шмаҷым. Иара ҳазҭало амзазтәи арратә дҵақәа аруаа рҿаԥхьа иқәиргылеит. Ахәашаҽны убасгьы имҩаԥысит атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи ааигәа имҩаԥысран иҟоу жәларбжьаратәи арратәи еицлабрақәа Аԥснынтәи ирылахәхо акомандақәа рхаҭарнакцәеи реицәажәара. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа аԥсуа ар рхы рыладырхәхьеит изныкымкәа. Уажәтәи аицлабрақәа мҩаԥгахоит Урыстәыла ақалақьқәеи ареспублика Венесуелеи. Жәларбжьаратәи ахәмаррақәа ирылахәу еицлабуеит атанкқәа рыла ахысраҿы, аныҟәараҿы, иара убасгьы еиҿкаауп акультуратә программа. Аԥсны ар рхаҭарнакцәа аицлабрақәа рышҟа амҩа иқәлоит ҳазҭало амза алагамҭазы. Даур Инаԥшьба, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны имҩаԥгаз ахәылԥаз аҿы дыргәаладыршәон ауаажәлар аполитикатә усзуҩ, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иахагылаз Тарас Мирон-иԥа Шамба. Уи иԥсы ҭазҭгьы сынтәа 84 шықәса ихыҵуан. Ахәылԥаз еиҿыркааит апрофессор, ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа, аԥсуа-абаза конгресс, Аԥсны акультура аминистрра. Тарас Шамба иԥсҭазаара далҵит 2020 шықәса ԥхынгәымзазы Москва. Аҳәынҭқарратә комиссиа иаднакылаз аӡбамҭала Аҟәа апаркқәа руак Тарас Шамба ихьӡ ахҵахоит, иқәыргылахоит ибаҟа. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Аԥшьлаԥҳа. Аԥсни Урыстәылеи руаажәларратәи рполитикатәи усзуҩ Тарас Мирон-иԥа Шамба игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз мҩаԥысит Аԥсны раԥхьаӡатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи ахыбраҿы. Тарас Мирон-иԥа Шамба игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз аҿы идырбан уи иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирызкыз Екатерина Бебиа лархив аҟынтә иаагаз авидеонҵамҭақәа. Тарас Шамба ихьӡ анаӡаӡатәразы иҟаҵоу маҷӡам, аха иҟаҵатәугьы еиҳа еиҳауп, иҳәеит иқәгылараҿы Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиа анапхгаҩы Бадра Гәымба. Тарас Мирон-иԥа зымҽхак ҭбааз, ахәара иныԥшуаз политикан. Тарас Шамба аибашьра аамҭазтәи, аибашьра ашьҭахьтәи аблокада аамҭа рзы Аԥсни Урыстәылеи хьтәыцҳаны ирыбжьагылаз политик иакәын. Иара идырра ҵаулеи иуаҩреи ирҭоз алшара дуқәа ирыбзоураны, аханатә иҳадымгылоз аполитикцәа Аԥсныҟа рхьаԥшра илшеит. Тарас Шамба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага актәи амшқәа рзы Нхыҵ Кавказҟа дцеит. Хатәгәаԥхарала еибашьра иаауаз ргәыԥқәа реиҿкаараҿы илагала дууп. Аибашьра ианалагаз еиҿкааз аԥсуа-абаза конгресс ахадас дыҟан. Уаҟа иааиԥмырҟьаӡакәа 25 шықәса инеиԥынкыланы аус иуит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахаҭарнак, Жәлар реизара адепутат Инар Гыцба иқәгылараҿы дазааҭгылеит Тарас Мирон-иԥа Шамба акыр илагала шдууз адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аиқәырхаразы. Насгьы иазгәеиҭеит уи иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь дара рофис аҟны ишаадыртыз иара изку агәалашәарақәа знырҵо ашәҟәы. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ҳаофис аҟны иааҳартит агәалашәаратә шәҟәы. Иааиуаз, имҩахыҵуаз зегьы убра игәалашәара иазкны жәақәак нырҵон. Убри азин сышәҭазар, иахьа аҭаацәа ирысҭар сҭахуп. Москва Тарас Шамба аҩбатәи идунеи, аҩбатәи иҩны акәын. Москватәи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа зегь Тарас Мирон-иԥа ихәыҷы итәу иашьак еиԥш дрыԥхьаӡон, зегь ара изааигәан. Уи зырҵабыргу акәны иҟоуп ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара Москватәи аԥсуа диаспора ахаҭарнак Оҭар Ласариа иқәгылара. Тарас Шамба аԥсуа милаҭ Аԥснытәигьы Урыстәыла иқәынхо Москва аԥсуаа ҳрсахьа иаазырԥшуаз иакәын. Аиҿак-аимак аныҟалалакгьы, Нхыҵ Кавказаа иқәынхо Москва ақалақь еиланхо аҟны, убарҭ рус аӡбара азыҳәаны иара дымнеикәа, аҭыԥ иқәимҵакәа аӡәгьы изыӡбӡомызт. О, Тарас дуӡӡа дааит ҳәа рызегьы игылан. Ус адагьы, аизара акәымкәа, аиҿак-аимак, егьыс ақьафурҭақәа рҟны џьара ныҳәк иаԥшьны аиқәшәара ыҟазар, Тарас дааиаанӡа афатә рнапы дыркӡомызт. Ари еиҳау ҳаҭыр аԥсуа милаҭ ҳа ҳзыҳәаны ара Аԥсынтәылоума, Урыстәылоума, еиҳау акгьы ыҟаӡам. Убри аҟынтә. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз Тарас Шамба ихьӡ хьтәы нбанла иаанхартә еиԥш рџьабаа азы иуацәеи иҭынхацәеи иҭабуп ҳәа рарҳәеит уи аиҿкааҩцәа зхы алазырхәыз зегьы. Шьазина Аԥшьлаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ердешан Кобаш Бганба напхгара ззиуа аизыразразы Кавказ аԥсуа еилакы аҳәамҭа ҟанаҵеит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа ихьӡала иҩуп ашәҟәы. Уи ишаҳәо ала, зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәырц зҭаху маҷым, аха нхарҭатә ҭыԥла ианеиқәымшәалак игьежьны ицоит. Убри инамадан аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы акомиссиа ашҟа аҳәара ҟаҳҵоит ҳҭоурыхтә дгьылқәа ҳаздырхынҳәырц, Пицунда уҳәа назлоу амазара ҳаурц. Мап анакәха, ҳара азакәантә шьаҭа змоу ашәҟәқәа рхианы жәларбжьаратәи аплатформахь иҳашьҭуеит ҳәа ануп Ердешан Кобаш ииҩыз ашәҟәаҿы. Ердешан Кобаш Бганба Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин ихьӡалагьы аҳәамҭа ҟаиҵеит. Ҳара ари азҵаара Урыстәыла аиҳабыра ишцәырыргаз гәыҩбара ҳанаҭоит ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров Сҭампыл даныҟаз Пицундатәи азҵаара аҭоурых ҳаназҵаа, Урыстәыла мчыла акамхра азин шамам иҳәеит. Агәыӷра ҳамоуп шәара цҳаражәҳәаҩык иаҳасабала Аԥсни Урыстәылеи иҳабжьоу аиҩызара еиқәшәырхап ҳәа ануп аҳәамҭаҿы. Ердешан Кобаш Бганба игәаанагара ицеиҩыршом Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа диаспора. Ари аҩыза аҳәамҭа иадгыло ыҟазаргьы акыр имаҷуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа диаспора аиҳабы Мураҭ Маҳариа иҳәоит Аԥсны Аконституциа инақәыршәаны азҵаара шыӡбатәу, амчрақәеи ауаажәлари рыбжьара аицәажәарақәа шымҩаԥгатәу. Abhaz diasporası adına Ҭырқәтәыла иқәынхо аԥсуа диаспореи Ҭырқәтәыла еиҿкаау аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа анапхгара ахьӡала ҳашьцәа зегьы асалам ду шәзынасышьҭуан. Изыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи амшқәа инрылагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарраҟны Пицунда аҳаблаҟны адгьыл ҵакыра иадҳәалоу азҵаара азыҳәан даара азҿлымҳара ду ала ҳацклаԥшуеит изымҩаԥысуа апроцессқәа. Абри азҵаара аӡбахә ала Ҭырқәтәыла еиҿкаау афедерациа анапхгара ахьӡала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ҳареи аимадара ҳабжьоуп. Убри аиқәшәарақәа еиҿаҳкааз ала, Аԥснытәи аҳәынҭқарратәи аконституциа излаҳәо ала, ԥҟарала ԥхьаҟатәи рус еиҿыркаарц ҳахаҵгылоуп. Ҳгәаанагарала, Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә усбарҭақәа абри азҵаара ишақәнаго аӡбашьа, ҳәарада, хшыҩла ишазацныҟәо, ишыҟарҵо, ишымҩаԥырго аус нагӡатәқәа убри ахаҵгылара шаҭатәу ииашоуп ҳәа ҳгәы иаанагон. Иара убас инаҵшьны иаҳҳәарц иаҳҭаху, абри ихадоу азҵаара аӡбара аҟны Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи, иара убас еиуеиԥшым аилазаарақәа реиқәшәарақәа рҟны адиалог ишьақәыргыланы, диалог ҳасабла еиҿцәажәарала абри азҵаара ӡбатәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳахаҵгылоит. Анча аԥсуаа еимызааит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны атәылауаҩ Џьансыхә Адлеиба амлашьра иациҵоит. Мышқәак раԥхьа ауаажәларра ирылеиҳәеит ԥхынгәымза 29 рзы ахақәиҭра ашҭаҿы ауаа еизарц. Иазгәаҭатәуп ауаа шымеизаз. Анаҩс амлашьра адагьы аӡыжәра мап ацәыскуеит, иҳәеит. Џьансыхә, мышқәак раԥхьа ирылашәҳәеит, ажәлар еизоит, ахақәиҭра ашҭаҿы ааԥхьара ҟашәҵеит. Иахьа аӡәыр дааима, шәыззыԥшыдаз? Иахьа имааиӡеит. Раԥхьаӡа зегь раҳа ихадараз абри ателехәаԥшрала идшәмырбаӡеит, абазоума, шәара шәоума, аԥсуа телехәаԥшроума, соцсетьла иҟаз, интернет ала ирбаз азымхазар акәхап, мамзаргьы ашәара рымазар акәхап. Убри абылтәахә ада, убри анаҩсан аҩбатәи иаҳҳәоз ҳара зҵаарас иқәгылаз убри акәын, иҟарҵараны иаҳҭахыз абри ҳадгьылқәа, ҳобиектқәа, абри ргыларақәа зегьы рымҭирц, аконституциа еиларымгарц, убри акәын убас азҵаара ықәгылан. Егьи Амшын Еиқәа афымца атәым ҳәынҭқарра иаҭрымҭарц, ҳара иаҳзынхарц, ахәқәа, избан акәзар, ҳара иаҳтәхароуп, ҳа ианаҳтәха, ахәқәагь ҳа ҳауп ишьақәзыргыло. Атәым ҳәынҭқарра ианаҳҭалак аамышьҭахь, ахә дара ирҭаху ықәдыргылоит, уи ҳара ҳақәшаҳаҭӡам. Абарҭ хызҵаарак ықәгылан. Убри зегь нацҵаны исҳәарц исҭаху убри ауп, Аԥсны Аконституциа еилагоуп. Апрезидентгьы, аҳәынҭқарра ахадагьы еилаигеит, ҳдепутатцәагьы еилатәоу убырҭгьы еиларгеит. Аконституционный суд ҳәа иахьарҭаз ҳәа изҿугьы убырҭгьы рыгәра ҳгаӡом, избан акәзар, ауалафахәы 140 000 мааҭ ауалафахәы зауа ауаҩԥсы, ҳара рыгәра ҳгаӡом. Рмаҵурақәа аанрыжьыр, убри азы такое требование у нас. Наше требование — отставка всего правительства, всех ветвей власти. Будем создавать временное правительство. Пускай за нами наблюдают камеры 24 часа, так как, не принимая ни пищу, ни воду, можно протянуть максимум неделю. За нами должны наблюдать камеры. Мы это требуем. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Ролик Ԥачлиа. Иара акындыӷтәи абаталион «Дамаск» далан, апартизантә гәыԥ командирс даман. Командирс даан партизанского отряда, Кындыӷ команда, ротақәагьы баталионқәа ҟалаанӡа. Нас декабрь аҟынӡа, нас, инапаҿы иҟан аҷкәынцәа зегьы Кындыӷ. Операциақәа зегьы дрылахәын. Первый полк, четвёртый баталион, первая рота, Кинская рота ҳәа иҟан, уа далан. Аибашьра анҵәаанӡа аҷкәынцәа дрывагылан, Гал граница аҟынӡа ҳаиццеит, ҳбаталион, иара ҳаԥхьа дгылан. Ауаҩы данугхалак, уқыҭаҿы зегьы-зегь кака рылшоит, угәы нархьуеит, ҳахшыҩаҿ, ҳаԥсҭазаараҿы ишԥаҳныԥшуеи, зегьы иаҳныԥшуеит, иуара, ибзиара, уи зегьы ҳгәаҿы иаанхоит, иахьа усгьы зегьы ҳзаанхоит, иахьа. Уаҩык иаҳасаб ала Кындыӷ ақыҭаҿы, ари иҭаацәара акәӡам, зегь хаз Кындыӷ ақыҭа зегьы дҳагхеит. Иуаҩра, иламыс, ипату ҳаракын. Кындыӷ ақыҭа зегьы раан ишаалац еиԥш, џьара машәырк ҟаларгьы, џьара цәгьарак ҟаларгьы, абыргцәа неидтәаланы абри аҭыԥ ианықәырҵоз аамҭазы, Кынта ҳәа иаҳҳәон ҳара Рауль, Кынта, уааскьа абра ҳәа инаиаҳәан иазҵаауан. Иара имнение еилкааны, нас акәын ацәажәара ианалагоз. Даара акыр даԥсаны дҳаман ҳара ақыҭаҟан, аӡәыкны дҳагхеит Кындыӷ ақыҭаҟан. Ҳара ҳамацара ҳакәӡам. Ақыҭа дуӡӡа дагхеит, араион дуӡӡа дагхеит. Иуаҩра, иламыс, иара имаз иҟазшьақәа. Ауаҩы дахьзымцоз уахынла дмыцәаӡакәан, дцаны аразведкақәа ҟаҵо, даауо, иахьыҟоу еиҭаҳәо, аминақәа мыжда ыҵарҵон, убри аминақәа иахамҳартәны, убри ҟамлартәны ираиҳәон, аплан аҭыхра даараӡа ицәгьан, усҟантәи аамҭала афицарцәа ракәын издыруаз, џьара акы, навык змаз, аурыс иҳәашьала, иара убри зегьы еиҿкааны иҟаҵаны, убасҟак аҷкәынцәа иахьцоз зегь ҳаибга, ҳаизҩыда ҳаауан. Иара адунеи иԥсахит, аха иаанхаз ихәыҷқәагьы ҭаахцәак реиԥш абас ала ҳнарывагылар ҳҭахуп, ҳрыдгылазар ҳҭахуп. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Башкортостанынтәи аҳақьымцәа идикылеит. Аԥсны иааны иҟоуп ахәыҷтәы республикатә клиникатә хәышәтәырҭа ареанимациа анестезиа рыҟәша аиҳабы Рустам Богданови ахәыҷтәы ҳақьым-инфекционист Никита Трофимови. Аиԥылара далахәын Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Асҭамыр Гәниа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иҟанаҵаз аҳәарала, Башкириатәи аспециалистцәа мызк аус рулоит Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы аинфекционистцәа шызымхо, еиҳаракгьы аинфекционист-реаниматологцәа. Рустам Богданов ахәыҷтәы медицинатә эвакуациазы дспециалиступ, уи азы илшоит аконсультативтә цхыраара аҟаҵара. Ҳара ҳзы уи даара ихадоуп, иаҳҭахуп ҳтәылаҿы ацхыраара лас ацентрализациа азура, ҳауааԥсыра ишахәҭоу ацхыраара роуларц азы. Иҳашәҭаз абжьгарақәа даара ихәарҭоуп ҳара ҳзы, иҳәеит агәабзиарахьчара аминистр. Цәыббрамзазы Аԥсныҟа иаауеит егьырҭ ахырхарҭақәа рыла аспециалистцәа. Аҟәа Џьонуа имҩадуаҿы акаҭран ақәҵара иалгоит иаарласны. Убри алагьы ихыркәшахоит Урыстәыла ацхыраарала аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны аҳҭнықалақь амҩадуқәа хԥа реиҭашьақәыргылара. Џьонуа ихьӡ зху амҩаду аҿы акаҭран ақәҵара иалгоит. Уи алагьы ихыркәшахоит 2020 шықәсазы излагаз Урыстәыла ацхыраарала аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны аҳҭнықалақь амҩадуқәа хԥа, Абазақәа рымҩа, Гәлиа, Џьонуа рымҩақәа реиҭашьақәыргылара. Арҭ амҩадуқәа рҿы иԥсахын аӡымҩангагақәеи аӡсарҭақәеи. 2021 шықәса анҵәамҭазы аӡыцрыҵ мҩангагақәа ԥсахын, анаҩс иалагеит акаҭран ақәҵара. Афирма Абхазрегионстрой аусзуҩцәа Очамчыратәи азауад аҟынтә иааго акаҭран ақәҵара иаҿуп. Аҟәа ақалақь Ахадара аусурақәа ахылаԥшра арҭоит. 2021 шықәса рзы иалагаз аусурақәа роуп иахьа нас ҳахьгылоу жәбоит, ари зегь раҳа ицәгьаз мҩан иара Џьонуа имҩа, иалагеит УКС ҳәа ҳзышьҭоу, ҵаҟа иҵоу аӡы мҩаԥызго ацәаҳәақәа, аканализациа мҩаԥызго ацәаҳәақәа, аӡбаша мҩаԥызго ацәаҳәақәа зегь рҿыцны, абарҭ аҵеџь ҳәа изышьҭоу убырҭ зегьы рҿыцны убыс аҟаҵара иаҿуп иахьа. Иахьатәи абри аҵыхәтәанытәи амҩоуп, абраҵәҟьа ихаркәшоит аусурақәа зегьы. Ари ақалақь ахада Беслан Федор-иԥа Ешба азҿлымҳара дуӡӡа иҭоит, ара даауеит, есымша игәеиҭоит, нас ижәбоит шаҟа ибзианы иҟарҵо ишаҭаху. Автандил Сурманиӡе излеиҳәаз ала, Урыстәыла Афедерациа Аԥсны асоциал-економика аҿиаразы ацхыраара 2023–2025 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылоу амҩадуқәа хԥа рҿы атротуартә плиткақәа ақәҵара азгәаҭоуп. Абри ианалгалак ашьҭахь, нас, убри аурыс ицхыраарыла ҳазҿу иахьа аусқәа убраҵәҟьа иҵегь ацырҵеит. 2025 шықәса рзы, 2025 шықәса рзын абра ҳауаажәлар ахьныҟәо ахаҳә ҟьаԥс ҳәа изышьҭоу тротуарная плитка ҳәа убри ақәҵара иалагоит ах-улицак, ахымҩак рҿы. Ари Гәлиа имҩа, ари Џьонуа имҩа, ари Абазаа рымҩаҿы абас ахаҳә ҟьаԥс ықәҵаны иҟалоит. Аҟәа ақалақь Ахадара ахарџьала аҳҭнықалақь аҩныҵҟа имҩаԥысуеит аҭҵаарҭақәа ррыцқьарақәеи амҩадуқәа рҿы акатран ахьҭыбго аҟәаԥаҿаԥарақәа реиҟаратәра рзы аусурақәа. Аҳабла ҿыц аҿы инхо ауаа иҟарҵаз аҳәара Аҟәа ақалақь Ахадара ахаҵгылеит. Гәымсҭатәи амҩаду аҿы иҵоу аӡымҩангагақәа ҭыԥ-ҭыԥла иԥжәоит, урҭ шьаҭанкыла иԥсахтәуп. Убри аҟынтә иӡбан уажәазы акатран инеиԥынкыланы акәымкәа, аҭыжаарақәа ахьыҟоу ақәҵара. Ақалақь Ахада идҵала Беслан Федорович Ешба абри амҩақәа иахьа ҳазҿу акатран ақәҵара иара иоуп иахылаԥшуа, иара иоуп абри имҩаԥызгаз зегьы. Нас ари жәбоит, ара ажра хәыҷқәа рыцқьаны ишахәҭоу иҟаҵаны акатран ықәҵара иаҿуп иахьа. Убри ара иаанкылаӡом, аҳабла ҿыц иакәшаны зехьынџьара иҟарҵоит, ажра ахьоу акагьы аанрыжьӡом. Ҳаԥхьаҟа ақалақь акәша-мыкәша иоу ажра хәыҷқәа зехьынџьара абас ирыцқьаны ишахәҭоу иҟаҵаны акатран ықәаҳҵалоит. Автандил Сурманиӡе излеиҳәаз ала, Гәымсҭатәи амҩаду аҿы аусурақәа анхдыркәшалак, аҳҭнықалақь Ахадара иазыԥхьагәаҭаны иамоуп аҳабла ҿыц егьырҭ амҩақәа рҿгьы аремонт аҟаҵара. Амра Мҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорати апрофессор-ҵаҩратә еилазаареи лымшира лыдырныҳәалоит аҭҵаарадырра аус апроректор, алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр анапхгаҩы, абызшәадырҩы, алитератураҭҵааҩ, афилологиа аҭҵаарадыррақәа рдоктор, аман академик, апрофессор Џьулиета Адлеиԥҳа. Дравторуп 50 инареиҳаны афольклористикеи абызшәа астилистикеи апоетикеи уҳәа ирызку аҭҵаарадырратә усумҭақәеи аметодикатә хархәагақәеи, иара убасгьы ҩ-томкны иҭыжьу «Алакә астили, апоетика акомпозициатә системеи» ҳәа хыс измоу амонографиеи. Аспирантуреи адокторантуреи дахысуан СССР аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Горки ихьыӡ зху адунеизегьтәи алитературатә институт аҟны, анаҩс Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа афольклористика азанааҭ ала. Иҭылҵаауеит ажәлар рҿаԥыцтә традициақәа афольклористика аексперименталтә хырхарҭала. Лнапы алакуп аканонтә текстқәа рыҭҵаареи реиҭагареи. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп Џьулиета Ианкәа-иԥҳа лзанааҭтә ҩаӡара инаваргылан иҷыдоу аҟазшьа шлымоу, ауаҩы имаршәа кны изнеишьа. Илзеиӷьаршьеит агәабзиара, агәалаҟазаара бзиа, арҿиаратә еихьӡарақәа. Ҳаргьы, Аԥсуа телехәаԥшра аколлектив, арҭ адныҳәаларақәа рыцеиҩаҳшоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 18, 23, ҽынла 25, 30 градус ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.